الله أكبر، الله أكبر. الصلاة خير من النوم. Subhanallah. Siang hari ruponyo. Tak taraso. Dek asyiknyo, dek khusyuknyo tadi mangaji. Ulang ah. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Mau ke mana, anak muda? Alah jaleh ka musajik ko, Pak Ustaz. Pai ka sumbayang lah. Sumbayang? Lah tinggi hari mah, sumbayang apo juo ko lai? Oh, sumbayang subuah lah, Ustaz. Minum lagi. Pasti habis minum ya? Iyo, habis minum lah, Pak Ustaz. Dari rumah tu minum dulu, baru langsuang ka musajik, pai sumbayang. Mukasuik ambo tu, anak mudo habis mabuak ya? Ndak ado awak mabuak doh, Pak Ustaz. Ma ado awak mabuak? Ndak jo mangaku lai. Jalan ambo caliak tadi lah macam itiak patah kaki. Ko muncuang muluik baun, baun jamban kudo. Nah, pasti lah sudah mabuak anak mudo ko mah. Ndak ado mabuak doh, Pak Ustaz. Awak ka sumbayang, pai ka sumbayang ka siko. Ma ado awak mabuak? Lah satarang ko hari ah. Nak sumbayang apo juo lai? Di sumbayang subuah lah, Pak Ustaz. Ndak mungkin sumbayang asa lo doh. Kalau iyo anak mudo ingin sumbayang subuah, kini ambo tanyo dulu ka anak mudo. Sumbayang subuah tu bara rakaat? Tigo lah, Pak Ustaz. Di situ salahnyo anak mudo. Kalau sumbayang subuah tu duo rakaat. Nah, tadi anak mudo sabuikan tigo rakaat. Manyabuik tigo, limo nan anak mudo caliakan ka ambo. Tu manandokan anak mudo tu sadang mabuak tu. Ya? Iyolah, Pak Ustaz. Niat anak mudo lah batua, ingin solat, walaupun talambek, tapi niatnyo ado ingin solat. Tapi, urang mabuak ndak buliah solat doh, ndak ditarimo ibadah solatnyo doh, anak mudo. Nah, untuk itu, pulanglah anak mudo dulu, mandi, mandi wajib, sudah tu solat, lakukan solat taubat. Nah, jadi bisuak tu usahokan datang ka musajik tu untuk solat tepat waktu. Jan tangah hari macam iko pulo baru tibo, baru solat subuah. Tapi jan mabuak juo lai ndak? Ayolah, Pak Ustaz, kalau baitu. Awak pulang lah yo. Kalau baitu, salam ciek lo, Pak Ustaz, nah. Eh. Kalau ka bisa sampai rumah ko? Aman lah, Ustaz. Awak baliak lah, Pak Ustaz. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahalazim. Astagfirullah, anak mudo zaman kini. Banyak yang mabuak-mabuak sakarajonyo.